Nyob zoo yom cov phooj ywg thiab niam txiv kwv tij neej tsa tsoom saib sawv daws yom. Yav tas los kuv ua video rau nej saib ua kev lom zem ua si mas yog tha pem thiab hais txog tej yam ntsiab lus xwb yom. Tab sis hnub no qhov video hnub no zoo siab rov qab tau los ntsib nej sawv daws yom. Kuv yuav ua qhov video no mas nws yuav muaj action nrog, nws yuav muaj action nrog. Ces lub ntsiab lus ntawm qhov video kuv ua rau nej saib zaum no mas muaj lub npe hu hais tias exercise, exercise no yog peb txhua leej txhua tus yeej hnov lub npe no lawm. Puag thaum koj me me txog ntua rau thaum koj twb laus li no koj yeej hnov lub npe exercise no yom. Ces koj hnov heev dhau ces koj cia li saib qhov lub npe no tsis tseem ceeb thiab tsis muaj nuj nqis yom. Ces qhov kuv yuav los tham rau nej hnub no ces muaj lub topic hais tias exercise. Ces exercise hmo no kuv yuav coj los qhia rau nej yog exercise rau peb lub plawv yom, kom peb lub plawv muaj zog tshuab ntshav rau peb lub cev thiab peb lub hlwb thiab, es kom peb thiaj li muaj cov ntshav no mus thuaj theem peb lub cev es peb thiaj li muaj dag muaj zog na yom. Ces hnub no kuv yuav los ua ib qho video kom muaj action rau nej saib me ntsis es tsis txhob yog zaum es hnav ris tsho tham thiab piav ncauj piav lus rau nej xwb na, es kom nws muaj action me ntsis. Es ib me pliag saum no kuv yuav demonstrate los yog kuv yuav qhia tias cov exercise uas zoo tshaj plaws kuv niaj hnub ua nyob rau kuv qhov routine exercise yog dab tsi yom. Yog kev ntaus nrig thiab ua kom plab me plab yiag thiab kom yus lub duav no muaj zog na, es yus ua hauj lwm yus thiaj li tsis tshua nyuaj nyuaj siab rau txoj kev ua hauj lwm khwv noj khwv haus na yom. Ok, ces kuv ua hmo no ces yog ua rau kuv lub duav thiab ua rau kuv lub plawv, thiab ib pliag no ces kuv ua me ntsis nqa rau caj npab xwb yom. Ces txoj kev exercise no tseem ceeb heev rau peb lub neej txoj sia kom peb nrhiav tau txoj kev muaj lub dag zog thiab muaj txoj kev kaj siab zoo siab, xav tau lub neej vam meej koj yuav tsum tau saib xyuas koj lub cev ntaj ntsug kom muaj lub dag zog khov kho, thiab yus tej roj ntsha thiaj khiav zoo, lub hlwb thiab lub cev yuav tsum los sib pab, mas yus thiaj li caum cuag yus txoj kev npau suav na, thiab yus thiaj caum cuag txoj kev kom yus muaj kev kaj siab thiab zoo siab. Yog li ntawd kuv yuav qhia rau nej peb yam tseem tseem ceeb hais tias yog vim li cas thaum tib neeg hnov lo lus exercise lawv twb boring lawm, lawv twb tsis xav ua lawm yog. Peb yam ntawd vim li cas yog? Kuv qhia rau nej hais tias txoj kev exercise no yeej tsis yooj yim kiag li, nws yeej nyuaj kawg nkaus li yog. Thaum koj xav txog yus exercise thiab koj twb sab ua ntej lawm, yog li cas koj thiaj ua tau yog? Yog li ntawd nws thiaj yog ib qho nyuaj heev yom. Ces peb yam ua rau lawv tsis muaj peev xwm nqis tes ua tau exercise na, yam ib, ces yog lawv tsis noj zoo na yom, lawv tsis noj zaub thiab txiv xyoob txiv ntoo kom ntau thiab lawv tsis haus dej kom txaus rau lawv lub cev yom. Qhov ib yog qhov ntawd yom. Qhov ob yog lawv tsis zuaj lawv ib ce yom, lawv tsis zuaj li no na, lawv tsis muab nws ntaus li no, lawv tsis ntaus ib ce li no, lawv tsis ntaus ib ce li no, lawv tsis zuaj li no. Hais no lawv tsis zuaj, lawv tsis ncab ib ce no na, lawv tsis ncab ib ce, lawv tsis ua cov ncab ib ce li no, kom lawv lub cev muag rau na. Lawv tsis ua cov ncab ib ce no kom lawv lub cev muag, lawv mam ua exercise lawv thiaj li nquag na. Ces lawv tsis zuaj ib ce, thiab lawv tsis ncab, thiab lawv tsis khwv yus ib ce no kom roj ntsha khiav zoo zog no mas yog es kom yus lub cev muag li 7 rau 8 nas this mas koj thiaj ua tau. Yog tsis li ntawd koj cia li tias ok kuv yuav ua exercise, kuv cia li nqis tes ua kiag xwb na, nws nyuaj heev yom, nws nyuaj heev ces qhov koj sab sab thiab qhov koj nkees nkees thiab qhov nyuaj nyuaj ntawd kom muab koj txov lawm na ces koj thiaj li tsis muaj hnub nqis tes ua tau exercise li, yog li ntawd nws thiaj nyuaj heev rau koj yom. Qhov no kuv twb tau ntsib los dua lawm, kuv thiaj li txawj hais rau nej na. Ces qhov thib peb, ces yog qhov tias koj hnov qab koj lub cev koj ntshaw yom, koj yuav tsum xav txog hais tias koj xav tau lub cev kom nws tas niam kom muaj muscle coj mus nkaus li ib tug body builder six pack na, kuv kom koj yiag tha maj da, kom koj muaj nqaij caj npab su me ntsis li no xwb, it's ok yom. Koj yuav kom xav koj lub cev ntu ntoob cuag li ib tug body builder na. Tej zaum ntshe koj yuav muab cov protein nyob hauv koj lub cev noj tag yuav ua rau koj poj niam me nyuam tuag tshaib ntuas thiab nqhis zaub nqhis mov heev li, vim koj muab cov quality protein noj tag lawm, ces lawv thiaj tsis tau cov quality protein noj. Ces ntawd peb tsis tas cam pes kom muscle ntu ntoob es luaj npaum li no los yog tias six pack na. Tsis mas, rau kom yus yiag li no xwb ok. So, alright, right now kuv yuav qhia rau nej hais tias cov exercise kuv ua txhua txhua hnub na es ua rau kuv lub plawv. Ces exercise ces kuv ua focus rau kuv lub plawv yom, kuv ua rau kuv lub plawv thiab tej thaum ces ua rau pob tw thiab, rau qhov kuv yog cov neeg txiv neej yawg me tsis muaj pob tw ces tej thaum kuv yuav tau ua rau pob tw thiab, thiab ua kom yus lub duav thiab ua kom plab me thiab ua kom xub pwg nws loj thiab ua kom yus lub xub pwg no muaj kab es yus thiaj nqa tau yus ob sab tes no ua hauj lwm thiab. Ces xub pwg thiab caj npab nraum no, tricep, bicep, ces xub pwg hauv siab nthawv av thiab yom, ces ua rau plab thiab, ces ua rau pob tw thiab yom. Ces hmo no kuv yuav qhia rau nej tias kuv ua rau kuv lub plawv, kuv ua rau kuv lub plawv kom lub plawv nrhia muaj zog kom tshuab ntshav mus thoob plaws yus ce, kom yus thiaj li muaj dag muaj zog thiab yus thiaj noj qab nyob zoo yom. Yog yus lub plawv tsis muaj zog ces txhais tau hais tias ntshav thiab nutrient mus tsis txog koj lub hlwb, tsis txog koj cov muscle yam cuag ncua, that's why yus thiaj sab thiab yus thiaj tsis muaj zog. Yog li ntawd yom, kuv yuav ua qhia rau nej cov ua rau kuv lub plawv tag ces kuv yuav qhia rau nej cov ua txog ntawm yus lub plab yom, es cov activity lom zem thiab zoo ua rau yus kom yus lub plab me. Ces ib pliag kuv yuav nqa me ntsis rau kuv sab caj npab no kuv ua peb yam thiab yom, tsis ua ntau, yog koj ua ntau yam ces koj tsis muaj lub dag zog ua thiab koj yuav siv sij hawm ntev dhau, koj tsuas siv li thaj tsam 45 nas this rau 1 xuab moos xwb, tsis pub tshaj ntawd, tsis pub tsawg tshaj ntawd thiab. Yog tias koj ua ntev dhau lawm ces nkim koj lub sij hawm caij nyoog ces koj yuav sab ces koj yuav ua tsis txhij tsis txhua ces nkim koj lub sij hawm, that's why koj thiaj ua tsis tau, koj yuav tsum saib koj lub sij hawm kom muaj nuj nqis thiab nco qab ntsoov tias koj lub cev yog leej twg thiab lub cev tus duab koj ntshaw ntawd yog zoo li cas thiab yog leej twg, yuav tsum ntshaw tas li yus thiaj nco qab kom ua na yom. Txog ib yam ntawm txoj kev kuv ua rau kuv lub plawv kom nws muaj zog na, ces thaum koj pib ces koj yuav tsum tau maj mam dhia no na yom. Koj maj mam dhia li no, ncaj yus ib ce li no, ok. No kom yus tej leeg thiab tej muscle ntawd nws plam kom tag na, muscle leeg plam kom tag na ces kom yus lub cev xoob na, kom yus lub cev xoob na ces qhov no kuv kawm los ntawm ib tug fitness nws muaj lub npe hu ua, nws tsim tau ib qho hu ua tias six pack shortcut na yom. Ntawd yog tus qhia ua thiab cov ntsis nkaus master los lawv yeej ua, lawv yeej siv lub vib thi no ntau thiab na yom, ntaus yus ib ce li no. Kuv yuav hais nrawm nrawm los yog kom lub sij hawm tsawg tsawg xwb los nej hnov cov lus no ntau vim kuv paub tias nej lub hlwb ua hauj lwm ceev heev li, nej yeej to taub txhua yam uas kuv hais yom. Ces tsis pub kom nkim lub sij hawm, kuv yuav qhia rau nej kom ceev li ceev tau thiab ua li ceev tau rau nej saib thiab yom. Ces zoo kiag ib ce, ces koj zuaj tsuag tsuag ib ce no xwb yom. Yog koj ncaj li puas tas kuv qhia nej ncaj, ok. Ncaj li no xwb. Cov kuv yuav ua txuas ntxiv tom ntej no muaj lub npe hu tias shadow boxing yom. Shadow boxing ces yog rau yam li lawv hu tias T boxing na yom, koj yuav tsum cia koj lub cev kom xoob xuav li no yom. Ces ntaus li cas los ntaus nyob rau koj xwb yom, koj yuav ncaws li cas los tau. No yog shadow boxing na yom. Yog hais tias koj yuav tos kom koj muaj tshej mus txog tom gym koj thiaj muaj zog ua hauj lwm thiab ces nyuaj kawg nkaus yom. Koj yuav poob nyiaj thiab, tsis tag li ntawd los koj tsis muaj sij hawm mus tas li, koj yuav tsum tswj kom tau koj tus kheej nyob hauv tsev yom. Koj yuav tsum muaj peev xwm motivate koj tus kheej, tswj kom tau koj tus kheej rau txoj kev ua exercise hauv tsev mas koj thiaj li ua tau na. Yog koj yuav tos kom tau ib co neeg coob coob los nrog koj ua na, es koj mam muaj zog na, koj mam muaj motivation na. Impossible. Cost a lot of money, okay guys? So continue shadow boxing. Ok, yog los ntaus lub pob no na, ntaus lub no na, lub no yog lub punching bag yom. Txog siav koj pom, twb txog siav, kuv twb hnov yus lub plawv nrhiav muaj ceem li yom. Ntaus lub punching bag na, ncaws, thiab tuam rov qab, ncaws, ob teg. Ces kuv yuav qhia me no rau nej xwb. Ho repetition tias nej yuav ua ntev npaum cas, nej mam li ua ntawm nej tus kheej na yom. Ces kuv tsuas demonstrate los yog tias qhia me rau nej xwb yom. Ces shadow boxing yom, ib yooj yim no xwb, yooj yim no xwb. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, kaum, 60, tswm. That's it, shadow boxing. Ok, kuv tseem ua ntxiv tab sis mas kuv ua me show li no rau nej saib xwb yom. Txog siav tawm pw na. Ok, ces ua lub crunch na. Cov crunch, cov crunch koj, Koj yuav tsum ua kom ntau ntau style mas koj thiaj tsis boring na yom. Ces nej saib seb pes tsawg lub. Ib lub ces lub no na, lub ib, ces lub ob, ces lub peb. Yog koj tsis muaj zog, koj muab koj txhob tais los sib khawm no yom, nws yuav ua rau koj muaj zog tshaj qub tuaj ntxiv. Ces koj yuav ua tau yooj yim. Lub peb na, ces lub plaub na, ces lub tsib yom, lub tsib yog li no los tau. Ces lub rau, koj hloov sab kiag, hloov sab, hloov sab kiag xwb na yom. Koj hloov sab kiag, hloov sab kiag xwb. Lub xya. Ok, xya lub crunch no, cov no hu ua crunch no. Ces koj ho los ua lub no, lub no yog lub khiav hauv floor no yom. No yom, ua no, lub no yog ua rau koj lub plab thiab yom. Ib lub so so na. Lub no yog ua rau plab thiab yom. Ok, ces koj ua ntau yam koj thiaj tsis boring. Ces nws muaj ib co ntsia li no thiab yom. Cov no yog cov qhia ntsia es kom koj muab koj ob lub hlwb sab xis thiab sab laug no los sib cross tas li na. Nws yog brain exercise thiab nws ho zoo rau koj lub plab tib si thiab yom. Zoo rau lub plab no thiab zoo rau lub brain tib si. Ces koj ua no yom. Maj mam ua li no xwb twb tawm pw. Ua ntau vib thi no mas koj thiaj tsis boring os. Yog tsawg lub los koj ua lub qub xwb ces koj tshuav yom. Peb lub hlwb no na nws ntse heev lawm. Peb lub hlwb no nws ua yam qub ces ua ntev ces nws tshuav, ces nws ntse heev li, koj tsis paub xwb. Koj lub hlwb yog ib lub hlwb ntse heev, yog koj ua yam qub tas li koj tshuav. Ces cov no yog ua rau koj lub plab yom. Ces kuv twb qhia nej sawv daws boxing, crunch thiab ua rau lub plab tag lawm. Ces tej thaum nej kuj ua plank thiab yom, plank ces ua no, thiab ua no thiab, ua no thiab. Ces koj yuav tsum nyob kom tau li thaj tsam 4 rau 5 nas this na. Nyob tib thaj no kom li 4 nas this na. Ces tus tub no mas nws nyiam nrog kuv exercise. Hopefully nws twb tawm. Tam no koj loj loj koj yuav take care koj lub body zoo no xwb. Ok, ces peb ua tag no, ces ho los ua rau caj npab na. Lub no yog 20 phau yom, lub no 25 phau. Koj xav kom caj npab loj thiab ib nyuag ntug me ntsis nqa hnyav tag no haj yam zoo, tab sis mas koj nqa hnyav koj cov leeg nws yuav sav na ces koj yuav ua tsis tau ntev yom. Ces koj yuav tsum tau nqa xwb. Koj ua li cuaj teg, ces koj so, ces koj ua li ntawd kom tau cuaj na. Cuaj times cuaj ces yog 81 na. Ib sab 81 na. Ib sab no ua kom tau 81 teg haj yam zoo lawm, koj ua li 40 tawm rau 50 tawm xwb. Ib set no, ib, ob, peb, plaub, tsib, no mus kom txog ntua cuaj yom, ces koj ua cuaj lwm, ib sab no cuaj lwm, ib sab cuaj lwm ces 81 lwm, kom complete koj qhov set tiag. Koj ua tsis tau los koj ua li plaub tsib set xwb los tau yom. Maj mam no twb tawm pw lug na. Exercise nws yeej yooj yim xwb cov phooj ywg, kuv hlub sawv daws yom. Ua tsaug rau nej sawv daws yom. Thaum kuv mus ua pib qhov chaw no no muaj cov phooj ywg ntawm kuv ib sab thiab ib puag ncig kuv 27 leej subscribe xwb, tab sis mas kuj muaj neeg subscribe nce yus nce yus lawm thiab kuv ntseeg thiab cia siab hais tias qhov channel no yuav coj txiaj ntsig ntau heev los rau hauv qhov channel no yom. Ua tsaug nej txhawb kuv thiab los peb nkuaj ua ke saib xyuas peb lub cev ntaj ntsug ua ke. Yog nej muaj lus dab tsi los sau ntawv nug kuv, nug kuv tau ces yog li cas thiab qhov nyuaj heev rau kuv exercise kuv mam li qhia rau nej thiab yom, qhia kom ntau tshaj ntawd ntxiv thiab. Tab sis li qhov mus kuv qhia tas los no thiab kuv ntseeg tias yeej pab tau nej kawg li lawm. Koj twb nyob lub neej exercise no pes tsawg xyoo los lawm? Kuv twb nyob lub neej no tau muaj pua xyoo 2005 los. Koj muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm koj tseem hluas kawg li. Koj twv, koj twv seb kuv muaj tsawg xyoo. Yog tias koj tsis tau paub. Koj mas 32 xyoo rau kuv na. Kuv twb muaj 39 na yom. Tab sis kuv yeej tseem xav tias kuv yog 21 xwb no. 21 forever xwb, 21 forever xwb yom. Ces tsis tas ua kom loj loj, ua kom yus lub cev ntug me ntsis txhob mab xwb los yeej tau lawm yom. Txoj kev exercise no nws yeej tsis nyuaj npaum li qhov nej xav thiab, yog nej nqis tes ua tau nyob rau qhov routine lawm na ces nws yeej yooj yim xwb. Txog thaum lub sij hawm leej twg txwv tsis pub nej ua mas tseem tub qaug nej qees na yom, nej tseem yuav tsis zoo siab qees rau tus neeg txwv nej ntawd yom. Tab sis mas qhov nyuaj yog qhov nej get in tsis tau rau qhov routine xwb yom. Dab tsi ua rau koj los exercise? Dab tsi ua rau kuv exercise los? Of course. Thaum pib yog vim cas koj ho txiav txim siab los exercise? Thaum pib los? Tsis lab neeg ces yog thaum lub sij hawm ntawd kuv yog ib tug nurse aide, kuv mus tu cov laus tom tsev laus, kuv muaj 21 xyoos xwb thaum ntawd. Ces kuv mus ua hauj lwm ces ua cas kuv tseem hluas thaum ntawd kuv sab luaj, ua cas kuv sab luaj li ne, tsis muaj lub dag zog li. Ces kuv thiaj li noog kuv tus kheej thiab, thiaj mam noog tej phooj tej ywg thiab ces lawv qhia qhia thiab ces kuv thiaj li txiav txim siab kuv get involved into, kuv nyeem cov magazine, health magazine tej ntawd thiab ces phooj ywg health magazine thiab kuv qhov career coj kuv los ces exercise thiab haus dej kom ntau rau kuv lub cev thiab noj mov kom zoo ces ua cas kuv ho muaj zog zuj zus tuaj na. Ces kuv ho kev lom zem thiab zoo siab rau kuv tus kheej zuj zus tuaj ces thiaj li ua los tau npaum li no xyoo vim yog txhawm rau tib qho kom kuv muaj lub dag zog thiab muaj kev kaj siab thiab zoo siab xwb. That's it. Ya, ua tsaug rau lawv saib, tsam nws ntev es thaij no xwb. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm nej subscribe thiab share qhov video mus rau lwm tus thiab nyem lub thumbs up rau kuv thiaj kom paub hais tias cov video kuv ua, cov video kuv ua thiab cov lus kuv hais no muaj txiaj ntsig rau nej thiab yom. Es kom peb loj hlob nkaus ua ke. Ua tsaug ntau ntau, kuv hlub nej tshaj plaws, thov kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo thiab muaj lub dag zog thiab muaj txoj kev cia siab, muaj kev hlub, kev lom zem ntawm yav pem suab na yom. I love you guys. Bye.